Letra O. Ilokano Reading Materials. Lesson 5. Letra O. Oso. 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 Os. O. O. Os. Oso. Oso tinakitak ti kanto. Oso tinakitak ti. Oso tinakitak. Oso ti. Oso. Oso. Oso ti. Oso tinakitak. Oso tinakitak ti. Oso tinakitak ti kanto. Basain dagiti sumaganad. Oso. Kanto. Sako. Tako. Sau. Kanito. Akto. Akot-akot. Kanton. Sauna. Ti sako. Ti kanto. Tono. Ti aso. Sauna. Anito. Adda akot-akot jay sako. Nakakita ak ti aso jay kanto. Nasaun ni onon jay nakita na nga oso.